ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Oh, yes. Hello, mga ka-break time, kabarangay. Welcome ha aton Himanug-aw ha Barangay Break Time. Wow, adi na akon mga kahampang nga mga kuya. Kuya talaga in hira nira Vince ngan Josh. Kay college students, graduating na ini nga aton man ta mga interns from SU Main. Sige, sige, maupay, maupay nga kulop. Adi kami, bukas na ha, an aton break time table, ha, kabarangay. Updi kami niyo. Adi kami ngan hira Ivan, ngan hi Alexis. Siyempre, aton partner sa technical side, hira Chief Tech Joey, ngan hi Coach Yufem. Ate Ruth, an iyo driver ha aton break time table. Sige nga, guys, pakilala anay ha aton mga bag-o nga magiging mga fans. Oh, di ba? Una hi Ivan. Yun, ako po hi Ivan Lavado, taga Ando Island, isang fourth year Bachelor of Arts in Communication student ha SU Main Campus. Ayan, from Ando nga mahusay nga isla han aton syudad. Uy, maupay nga kulop ha iyo dida ha Ando. Ada hi Sangkay Eddie. Sangkay Eddie Salinas. Nakilala ka, Ivan? Familiar po, familiar. Okay. Kuan ini, balikbayan. Tikang ha Ireland. Oh. Siguro nakakakilala po kit iya mga family members. May-ada niya beach house, siyempre. Nakilala po, nakilala po. Di ba? Yun, yun. Kumusta dida ha Ando hi Sangkay Eddie? Ba, malagat kita pag sinasangkay kay iniimbitar kami. Ando, iyo island. Harani na pa naman mamit patron. Opo, Mayo 24. Siya ngay-an. Okay. Hi Ivan, then next, hi Alexis. Hi ako naman hi Alexis Balatabot, taga-Pagbabangnan, San Juan, Eastern Samar. Bali, BA Communication student. Classmates kam, di ba? Yes po, ma'am. Okay. Ini ngay-an hi, uy, Ate Mirna, ini hi Alexis, di ba, Balatabot. Largo ak nahinumdom kan Ate Thelma, an aton gisusuki, ini gad la nga break timer, dida ha Pasay. Imo ngay-an auntie, ano? Yes, ma'am. Auntie, ninang ko pa ito. Oh, ninang pa. Siya kay pare-pareho hit iyo hitsura. Hataas an irong naman ni Ate Thelma. Kay nakikita ko madida, siyempre. Magkuan pa ngani kami hadto, FB friends. Siyempre, kay nagcha-chat naman kami. Ata kay kamakitaho hadto ni Ate Thelma, dinhi la kami nagkakilala dinhi ha DYES. Ha aton mga live programs, live stream. Labi na ha break time, di talaga hiya naaawan. Loyal, loyal. Oo. diin nga side mo hi auntie? Ha side ni Papa po. Ah, oo, kay Balutabo, tama. So, ginagamit niya an Balutabo nga, ano niya, pandaraga nga apelyido. Okay, so may-ada gihap mga koneksyon. Although, kinalasa na la kami hadto nga iya nahitabo kay adto na hiya nag-una-una, namimiss namon ikaw. Asa na ha heaven, Ate Thelma. Adi man it im mangko. So, it nga bugto hiya ni im tatay? Diri po, ma'am. It iya, magpatod hira. It iya nanay, it ak apoy nga lalaki. Magbugto hira. Aw, magsuot lagi hap. Magsuot talaga. Sige. Uy, guys, aada na an aton early birds. Sige nga, aton i-welcome. Sige, ngadto kita ha Comsec para, wow, kuno new interns na si iyo Ate Mylene. Graduating in hira ha BA Communications. Whereas hira Josh ngan Vince, graduating ha senior high. Oo. Sige, Ivan, hira hin-o it aada nga im kinikita? Nakita ak kan iyo Ate Floria Arevalo. Hello. Hi Ma'am Floria Pombo Arevalo. Nagsagarat iyo. Ay, medyo nasagarat. Voice, Ate Ruth, no? Dinhi la it live, sige. Baka sa live, oo. Pakikuri-kudi na la dida, Coach Yufen. Ngan maupay nga kulop, pati ha im mga kaupod, nasiring hi Floria. Thank you. Happy break time, Floria. Next, hin-o it im nakikita dida, Alexis? Hi Ma'am Leonila Aldi Alito. Ah, oo, baybay man. Hello, hello, Ate Ruth. Happy break time ha iyo nga hit im ugrupod. Thank you, Leonila. Happy break time ha iyo dida, baybay man. Happy break time naman po ha iyo. Oo, nasunod hi? Didi po hi Ma'am Arlene. Hello, hello. Idam NC Ruth Rivera Abunda. Happy break time ha iyo tanan nga namamati, nga nag-view yana, maupay nga kulop ha aton nga tanan. Ah, wow, viewer kay yana Idam Arlene ha, diri busy. Next, hi Virginia. Nakita kamo? Ate Virginia Libuon Kalubiran, watching from Taguig City. Hello! Happy break time, Virginia! Next. Uy, aadi hi Kuya Berting Antofina watching. Dida ha Hernani. Ha, diin at Padang, Carmen. Basta, Hernani. Happy break time ha iyo dida, mga suki. Bueno, bueno. Pakisumati daw anay, Alexis, it aton mga kahampang yana. Labi na hira, yadto ha iba-iba nga mga dapit han Pilipinas. Viewers ta yana. Kun ano ito panahon dinhi ha probinsya? Ida, ma'am, medyo makulimlim, pero mahangin-hangin. Asya, ano, mamadlos didto ha gawas. Yana, uran. Asya na, giupay talaga. Mataghom la, ano. Mataghom. Asya, an maupay nga katnipay, ano ay ba? Opo, ma'am, di maadlaw. Oo. Tatahuban. It mga dampog. Dampog. Okay liwat hiya, ma'am, nga kun maturog. Makarakaturog. Totoo. Uy, kamata na kamo, break time na, ay kang pagkinaturog. Baka mahagkot man hangin yana. Kita ko rasa yana, ano, pag-relax didto, baybay, didto, magkape. Boulevard. Oo, doon. Oo, pagkape, imo na-imagine. Oo, magkape po, ma'am. Kay ako pagduyan. Pagduyan, mahangin. Oo, napakaturog talaga, mahangin. Grabe na nagduduyan ka. Wow, ano pa it ginkikisam-kisam? Mani. Mani nga tinuon. Hindi kaya saging. Hala, Alexis, paki-time check anay, hala, an oras? Time check, 15 minutos na nakalabay para han break time. Han alas 3. Natigdaan ni Alexis. Bueno, okay na. Ano yan? Nagwawara-wara an akon didi. Break timers dida ha aton live stream. Kumusta na it aton sound? Kumusta? Ay, so bakit di nabati it akon, ano? Kami dito very cold, nasiring hi Ate G. didto ha Durham City, UK. UK. Oy, 5 to 6 degrees centigrade. Brrr. Akala ko mataghom na po at dinhi. Mataghom ba ngay-an didto? Syempre naman, adto ha UK. Ay, Kuya Bibing, si Maris Kuliko. Uy, malain kuno it sound hit live. Sensitive pa naman hi Kuya Piping, basta pag taga-sound. So, sige, paki-adjust na la dida, Coach Yuvem. Ay, naka mo, gigikan, ha? Matutuhay gihap, matutuhay iton sound. So, gandang morning from Ate G, ha Durham City, United Kingdom. Okay, guys. Ihatag ta na an aton break time chika. Ala. Sige, ala. Ano an aton break time chika? An pakiana yana nga aton harampang. Pagliga hit kamalaay. Makarpaturog kay Margot. An pakiana, ano, han aton break time chika. Inabat ka na ba hin friendship over nga mas masuol pa hit lovers break up? Ay. Maaram kamo, mga ka-break time, ha ira ko ini hiniram nga friendship over. Asya an siring ni Ivan it ira yana mga lingo or terms. Mga terms. Dida ha SOCMED. Friendship over, karag sidngon. Bulag na kita nga ay na kita pagsinangkayon. Oo, tapos na kita. Tapos na. Friendship over. Wow, friendship over. May angst nga kaupod, ano, may-ada emotion nga medyo intense. Friendship over. Parang ganun yung dating. So, wara na, di na kita magsangkay. Di na kita magsangkay. So, kon sugad, mag-iristorya kita yana han mga inabat nga, sugad hin eksperyensya, no, gin-agian nga eksperyensya, pagtatapos, pagkahuman hin pagkasangkay. Nga, mas masuol pa kuno han lovers break up. Break up. May-ada ba talaga? Mas masuol pa han lovers break up. Ano an aton istorya behind hini, aton break time chika, hala daw, Ivan? Kay aada hin picture ni Alessandra de Alessandra De Rossi. De Rossi. Usa nga sinising underrated actress. Mao pa hiya nga actress, pero ano sinising underrated? Ito nga, di man gud ginsisiring nga gisisikati. Kumbaga, di hiya masyadong iya-add hit listahan hit mga tawo, kumbaga, hit ira top 10 nga artist. Pero maupay man gud hiya nga nga actress. Actress. Maupay, talent niya, no? Talented. Okay, talented. Ano, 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 Alexis? Underrated siya ngayon. Underrated. Oo, underrated. Sige. Ano an istorya hini, Ivan? Hi Alessandra De Rossi, kinada ko hin usa nga podcast or interview, kun diin nag-open up hiya, ano, han iya gin-iinabat, han iya usa nga sangkay. Kun diin kuno Waray niya hingadni an iya friend? As far as I can tell, wala po ako paka Oh, sige. Siguro diri gud Oh, man gud sasabihon, ano, kay kasi controversial. Oo, mga confidential la hiya. Oo. Patago natin na. Oo, okay. So, ano an iya igin-reveal dida hiton nga iya confession? In, may kuno niya sangkay nga gin-backstab kuno hiya. Oo, nga gin-tapuran kuno niya hin sobra-sobra. Hin iya mga, siguro alam mo, mga personal nga mga butang. Butang. Ayun, biglang may ginhimo nga maraot. Nga parang naging backstab hiya. Oo, ano it im ginluwas kangina? Alexis, imo it ginluwas kangina. Nag-iiristorya bala kita kangina nga aga. Kay may-ada ka hadto hinumduman, ano? Ginsiraan. Oo, ginhibang. Ginhibang. May-ada ka. Traidor? Yun, yun. Asya it imo term. You were betrayed by a friend. Sige. So, hi Alessandra, she was betrayed by a friend. Opo, ma'am. Di han iya interview or han podcast. Kasi kamo hiya, masakit talaga. Like, first time kuno niya mag-pray kuno han kan God, Papa God, dara kuno han kasiol niya inabat. Ano niya prayer? Waray pa na pag-specify, ma'am. Pero ano niya pa na ba the first time kuno mag-pray hiya, sugad kuno hat siguro kagrabe nga. Pamati ko nasiring an iya prayer, "Please, God, help me. Help me." Kadak-an man it asya, or, "Help me forgive." Oo. Taga kin grasya, Ginoo, nga hibaro magpasaylo. So, ganong klaseng pain. Sugad kamasiol nga nag-pinabulig pa hiya kan Lord, nga tagan hiya hin kusog nga hibaro pagpasaylo. Kay, syempre, magpasaylo na ngani kita, mag-release kita hin forgiveness. Naiibanan na it pain. Nagaan, ano, sa aton dughan. Nare-relieve ka na, parang ganon. Oo. So, talaga la kuno nga masiol. You're just really hurt, siring ni Alessandra. Ba, nagtitinangdoon didi, Alexis. Niyan, niyan, mag-iistorya ka, ha? Ngan, hala, adi ha comment section, nag-static sound niyo, te. Hanggang ngayon, G, hi Kitot Elacion, maupay nga kulop, te, watching and listening live from LNSCHI Campus, Lawaan. Shout out hit amon principal, hi Sir Danilo Tangkion, nga pirmi nakasubaybay hit break time. Uy, talaga, sir. Thank you. Sir. Hi Sir Danilo Tangkion. Ngan syempre, Kitot Elacion, thank you, ada ka nadama. Virginia Libuon Kalubiran, basag po ang sound. Sige. May-ada hiton solusyon. Dida la kam, ha? Dida la kamo, ay gigikan. Samtang an aton naman una nga pahalipay. Wait, adi nagsusunod-sunod ngay-an an kan Ate Mirna text messages. Yehe kuno, may-ada gihap, pero mahidlaw kanda Vince ngan Josh, oh. Oo, dayak. Ay, may-ada sinaliwan, duduha. Adi na, adi na. Hello, Ivan ngan Alexis. Oh, number one fan. Opo, hello. Hi iyo Ate Mirna. Didto ini hiya, ha? Punta Maria, dida la. Point Mary. Punta Maria. Taga didto po it akon lola. Hala, ngaran ni Lola? Hi Lola Lita. Hi, Lola Lita. Anasio. Ha? Anasio, Anasio po. Anasio, iya, oo. Daraga nga apelyido. Oo, okay. Dida ha Punta Maria, Ate Mirna, hi Lola nga Lita. Oh. Bangin nakilala hi Ate Mirna. Aw, udog, na-remind la ak han ak FB friend, Alexis. Kan im, anin? Ninang Thelma. Aw, oo, hi Ninang Thelma, an aton gin-istoryahan, hi Ate Thelma Balutabot. I hope nga mas makarit na in hira. Mas makarit it iya pag-expect ha iyo. Mas makarit kuno kanda Vince ngan hi Josh kay graduating na gud hira hit college. Oh, yes. Adi na an iya, ano, baton. Yes, na-experience ko na nga an ak sangkay, waray na ak sangkaya. Oo, kung minsan kuno mas mahirap mawala ng BFF kaysa mawala ng nagmamahal. I mean, minsan mas mahirap ang break up sa kaibigan kaysa romantic friend. Romantic friend? Mayroon ganyan? Oo, hi Mana Lita, akon anyaw. O, di ba? Anyaw pa gud. Hi Lola Lita. Mag-anyaw hira hi Ate Mirna. Taga saan sina Ivan at Alexis? Tanong ni Ate G. Ulitin mo, ano? Nan Ate G, taga Ando Island po, taga Isla han Ando. Hello po, Ate G. Bali, hi Ate Alexis, taga Pagbabangnan, San Julian. Oo, Pagbabangnan. Kasing ko, Putong. Pagbabangnan po. Pagbabangnan talaga. Ano ta nagpamati ka kay Putong man. Kay taga Pagbabangnan iton hi Ate Thelma, di ba? Oh. Ayan. From Anyosa, hello, Ate Ruth. Hello talaga. Shoutout kan Tatay Wadi. Wadi Anyosa, ngan Nanay Fina, nga pirmi nanmamati hit aton programa. Hello. Maupay. Maupay nga halag nga madalumdom kanda Tatay Wadi Anyosa ngan Nanay Fina. Happy break time. Ano it karan-on? Nakita ka pa? May-ada pa dida. Opo, ma'am. Bag-o. Nakita ko po it mga comments. Didi po hi Ate Minyo Colico. Pa-greet Ate Ruth, ak eldest son. Birthday niya yana. Ah, talaga? Hi Mateo Isaac Colico Abac. Dida ha Barangay Kasuroy. Happy 20th birthday, Mateo Isaac. Yan. Mateo, happy birthday, tikang ha break time. Siyempre, tikang kan imo mother dear, Menoy Colico. Dida ha Barangay Kasuroy, happy 20th birthday. Di pa damat nakaka-monitor. Nagkakawara-wara niyan didi it akon. Kamo daman, ikaw daman, Alexis. Ah, something's wrong. May-ada gutiay nga technical glitch. Anyway, aha, suki ko pa it pag-hairstyle hi Mana Lita. Kay beautician da man ini iyo Ate Mina. Oo. So, gin-hairstyle niya hi Lola Lita. Maliwa man ini nga aton kuan, di ak nabati. O, sige, ngadto kita, Coach Yufe, man aton siyahan nga pahalipay. Ala, let me see, ano naton uunahon dida nga tukar man ta para kita magka-sound. Adi. Uy, one friend. Hala, one friend. You've Got a Friend na la anay. You've Got a Friend cover. Guitar cover by Kuya Dodchi Pumasin. Ayan. Kuya Dodji, maupay nga halad dida ha iyo ha Oras. Okay, take it away, Kuya Joseph. Reggie Pumasin Donceras. May-ada reaction didi, guys, si Ate Mina. Wow, theme song in namon ni Elise nga You've Got a Friend. Ay, nakatuman kami, Ate Mina. Ngan, an igkasi in Donceras ni Sir Dodgie, hi Elise Donceras. Kon namamati man hi Ma'am Elise nga BFF ni Ate Mirna, happy break time! Maupay nga halag. And Ivan and Alexis, padayon kita. Kumusta naman it amon sound yana, mga ka-break time dida ha aton live stream? Uy, guys, aadi hin answer. 1,000. Oh, grabe. Isa la, balitaw. Nasiring hi Sybil didto ha US. Ate, diri ma ak makisasangkayon. May-ada talaga tawo naman, ano, nga nalikay hit pagdinamo. Sakto lang talaga. Tunay. Oo. So, bisan pipira la, basta tunay, siring ni Ivan. Ngan kaupay hit nga guitar, siring ni Ate Mirna. So, na-enjoy didto ha radyo. Ambot yana ha live stream. Nagkagikan man iba. Kon masagarat lagi ha. Anyway, nasiring hi Sybil. Hi, Sybil. Diri ma ak makisasangkayon, te. Siring ni nanay, sangkay la kon igkita. Uy, baratiyon ta man ito mga olds, di ba? Yes, ma'am. Sangkay la kuno kon magkita, pero hirot hit paki-close kay makuri na kon nag-aaway. Oo, asya talaga. Hirot ak hit BFF kay, alam mo, ate, nasiring hi Sybil, nakuya Eddie na ak, napakasakit. Ana, ana, i-forward ta. Dida han chorus. Ayun. Ako, napakasakit, Kuya Eddie. Buhay. Tungod hin, ano adto, an friendship over. Oh, friendship over. Tungod hin betrayal by a friend. Asya na an siring ni Sybil. Hirot ak hit BFF kay na Kuya Eddie na ak padama. Napakasakit. Thanks han pag-share, Sybil. Samtang, ang sakit sa ear pa rin. Siring hi Ate G niyo didto ha UK. May-ada talaga problema naton, ano, dida ha live stream. Anyway, may-ada ka pa mahidudugang, Ivan, dida han aton topic? Oo, yun. Oh, sige, sige. Antes mag-istorya hi Alexis. O, hinay, hinay. Experience na la anay lugod, ano, ni Alexis. Oo, yun, yun. Sige. Kuya la anay. Oo, kuya, kuya. So, adto mo. Oo, diin iton hinabo, kakan-o? Bali, may hanaga nga mga kuan nga tuig nga nakalabay po. Bali, natrabaho pa kat ngadto ha Maynila. May dako sangkay, pero di ko na la. Oh, ayaw, ayaw. Sekreto talaga. Oo. Kuan, bali, magka-close kami. Close. Sa trabaho ko naman hiya. Tapos, adto nga, kuan, adto nga amon ginkaawayan, nagkakuan kami, diri na kami naging good friends, good friends. Kay ano nga, dara kay, ano rason? Kay nagtraidor hiya akon. Uy, sakit. Bagang anak kuan, uyab, uyab. Uyab. Ginkukuan, ginchat-chat liwat. Tapos, sira anak niya. Ako po. Uy. Asya kita naging kuan, tawsan ang kuan, pagiging end of friends. Okay, ano nga, paano mo nahibaroan? Kay na-discover nga nasekreto lang an iya pag-chat ngadto han imo girlfriend. Anak sa kasi liwat nga katrabaho. Bale siya nagkuan ha ako, nagpahibaro. Nagsumat nga. So, dayon, ka-chat niya ning kuan, best friend ko. Aning uyab. Siya naman. Wara ka naganahi ha iya. Imbis nga imo hiya. Close talaga kamo. Yes, ma'am. Kay magkakuan kami ha boarding house. Oo. Magkaurusa. Aman, an im girlfriend, diri ka. Diri ko. Wow. So, asay ko tadto nga, an gintikangan han pagkuan. End of friends. Gin-confront nim hiya, prinangkan nim hiya, "Uy, totoo, bro, nga asya ngan hini?" Naano, naano, hala, ano iyo dialogue? Kuan, bali, ginpakianhan ko hiya. Tapos kay nakita ko man liwat didto han ira convo. Ah, convo. Gin-screenshot ha akon adto nga. Ay! Ano ko po? Kasi naman din parang iyak nagsisiraan. Na kuan, suga-suga kuno iton uyab kuno. May-ada na kuno it anak. Pero which is, an ak uyab, maaram ako may-ada kuno anak. Aha. Bagang naghihimo la hiya hin kuan, dahilan nga para kuan ka. Oo. Ay, la, naton mic dida. Aba, so, didto an iya operation, nasiring. Ginchichinat niya an girlfriend. Girlfriend. Uy, hi kuan, hi Alexis. Nagsisiraan. Ay, nahipag-inura-ura ka may, oh, may anak. Hin-o may anak an girlfriend? Aw, ngayon, ano ba yan? Na, ano? Bali, ginsisiraan ka adto han girlfriend. Bali, an ginsisiraan niya, an adto nga girlfriend ko, ma'am. Nga may-ada na pa ako. Pero maaram ak nga may-ada na niya anak. Aw, maaram ka. Opo. Tapos, kun ano-ano na lang. Aw, ini nga tsismis. Kanan han imo sangkay, ngadto hin iba la nga sangkay. Opo. Nga nasiring, ita kan Alexis girlfriend, maaram ka. Single mom ngay-an. Opo. So, diri ngadto han babayi. Opo. Oo, an iya chat nga sugahit. Siya. Oo. So, ano man an epekto? Siyempre, labot la nga a friendship over. Oh, labot la. Ika nga, ma'am, wara na kami pagkaupod han boarding house, nagbulag na kami. Kay, siyempre, magkikita kami. Oo. Ikaw an iniba hin boarding house? Yes, ma'am, ako. Ha, kumusta man an iyo relationship ngan han imo GF? Wara na kami, ma'am. Ah, wara? Kuwan na kami. Ay, bakit? Kay ano nga pinadara ka han pakaraot han kuan? Kuan, ma'am, imo sangkay. Parang nagkakapalagayan na daw mahira. Ata! Makuha ini suga. Ako na lang nag-giveaway, ma'am. Ay, nag-giveaway! Uy, sinising nga nagsakripisyo. Ako na lang. Sacrificial love. Talaga, ganun mo lang ibinuntalag. Binitiwan. Binuntalag. Ganun mo lang binitiwan an im girlfriend. Imbes nga maaram ka naman han kamatuoran nga single mom hiya. Oo. Pero an kuan kasi, parang hira daw mga duduha, parang nagkakamay-ada na hira kasi kuan. So, na-turn off ka na kay hira na an nagkakaupay. Yes, ma'am. Ito nga time. Pero sa basta yun na, ma'am, okay na. So, pira ka years or months did it take para na ma-overcome or naka-move on ka? Ay, kuan. From the hurt? 1 year and 2 months la ada po. Sobra 1 year. Oo. I see. Ano nakahuwas? Ma'am, ta, di ba pagbalhin ko an boarding house? Tapos, mahilig man kasi ak magpinang-bisita-bisita ta iba nga lugar. Suga puntahan, makadto ka, halimbawa, example, ma'am, dida ha, kuan, ha Elizabeth, ta magkukulaw hit mga kuan, sugahit. Asya la ginkuanan. An im kalibangan. Nakadto ka ha mga studio para makapagkulaw. Yes, ma'am. Oh, asya la ginkuan, ginbuhat. Para makapagkuan. So, pira it an im edad? Hadto, ma'am? Oo. Kuan po, ma'am, 32 pa la. Hadto. Oo. Ata, mature na. So, kuan na adto, ungod-ungod na adto nga paghigugma. Ano, Ivan? Nagtitinangdo ni Ivan. Accepted ko nga kaya nga dami anak ko. Nagkukuan na dumahira ito nga aksang. Oh, pinadara man hiya. Oh, not meant to be. Not meant to be. Pinagtagpo, o sipa, pero di tinadhana. Thank you, thank you han imo pag-share, ha, Alexis. Okay, ngadto ngahaw kita, Comsec Ivan. Thank you, ha, Alexis, han imo sharing. Hala, hira hin-o it aadi, ha. Hi, hello, happy break time. Nagsasagarat la gihap na si Ma'am Sherlyn. Hi, Sherlyn. Aha, next. Hi Idam Arlene ha Canteros, hello, Nanay Mirna, maupay nga kulop dida ha iyo nga hi Tatay Eddie. Na, next. Hi Ate G. Nakita ka? Opo, ma'am. Acquainted, malaong. Acquainted friend. Yes, marami ako niyan, but my really close friend or best friend are only three people until now. Thank you, G. Ngan hi Ella Caspe Cainto Garino, happy break time ha iyo dida. Thank you, Ella. Baying Jennifer, happy break time. Ate Mylene, Ivan, ada, nakita ka? Basta nagawas, ano, hit kuan, Comsec. Oh, di po naman ako. Diri na. Shout out, te, tak mga kaupod yana. Atod Clara ngan Uday, Gracia. Last day off nam kanan Chinese New Year. 3 days nga holiday. Hayahay. Yehey. Enjoy, ha, Mylene and friends dida. Sige, imo na dida, Ivan, kung nakakita ka na. Yun po hi Ma'am Sherlyn. Yes po. Kapag traidor na, iwasan. Iwasan na siya ay di bali na mawara an kamagsangkay. Iwasan ko na. Basta traidor, iwasan na, likyan na. Likyan na kita hit. Oo. Abuso na yan. Oo, nasing hi Ma'am Sherlyn. Ma'am Sherlyn. Nagbabalik hi Ate G. I'm so careful to when it comes to friendship. Mahirap kasi pag may betray ka, eh. Masakit iyon. Betrayal in a sense of money. Panunulot ng lover at backstabbing. Asya na, ano pa? Sinulot ka, ano, Alexis? Sinulot. Ito niya, siring ni Ma'am Gigi, ma'am, may-ada, parang may-ada niya related dida han kuan, pangyayari dida han adto nga time. Yes. Kaya, continue. Kaya I prefer. Kaya I prefer few goods. Oo. I prefer few good real friends rather than they are plenty. Pero very shallow ang pakikitungo. Ang ibang friends, they only need you pag may kwarta or og pera. Kapag wala na, echa fuera na. Sad, but that is reality. Reality, reality. Ano an kanta? My reality. Dreams. Thank you, Gigi. Oh, nag-effort talaga hiya pag-type. Hin haruhalaba. So, mahirot. Super mahirot hiyo, Ate G, when it comes to friendships. Pagturoy hin sangkay. Nga kinahanglan, bisan pipira, basta totoo. So, iya dida gin-mention an betrayal in the sense of money matters, lovers, panunulot, at backstabbing. Betrayal lagi, backstabbing. Thank you, thank you. Bueno, ngadto kita hin usa pa, ano, nga pahalipay. Ay, anay, anay, nakita ak hin text didi. Maupay it audio hit radyo, no problem. Nasiring hi Ate Mirna. Na-enjoy talaga dida hi Ate Mirna. Ngan, next naton nga kanta, ngadto naman kita, Coach Yufem, han Tito's of San Julian, madarudagmit naman ada adi, Iniibig Kita. Oh, mahumok lagi hap. Balsi lagi hap. Gawin sa utos ng damdamin, para bang hangin na mahirap pigilan. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako iniibig Wow, galing talaga ng Titos of San Julian. What a refreshing change. Kasi guys, tikang han tikang, mga Waray-Waray ini an ira ginkakanta. Tapos yana, tigda, may-ada Tagalog. Ngan kaupay an ira arrangement, ano, kaupay an harmony. Oo. Wow, thank you, Titos of San Julian. May-ada ko na hini, ano nga tinatawag nga pag usa ka na nga top fan. Top fan na ak hit nira dida hit Facebook. Titos of San Julian, thank you so much. Wow, nasiring hi Ate Nina. Ano it nga choral group, kaupay. Titos of San Julian, te. Okay, Ivan, ngadto kita han aton ComSec, aada nagkaabot, hira Glyza, siya nasunod kan Ate G, hi Glyza. Nasiring po hi Ma'am Glyza. Ma'am, pa-request hiya hin kanta nga Valentine's. An kan Miss Onesa cover, sige, na-request po. Diri naman po hi Ate G, Ma'am G. Totoo po ba nga nakakagayuma iton smile or mga ngiti according sa background music kanina? What do you guys think? Oo po talaga it, Ma'am G, nga nakakagayuma talaga it ngisi. Nadugang hit pogi points or, oh, yes, ganda, beauty points. Oo, tama. Kasi nga, no, dida hit smile nga genuine, diri la it im-im it nga buka, kundi pati it mata. Oo. So, nafi-feel nim it acceptance dida ha im kalipay sa mga tawo na nga nakita ha im, ginkakaatubang ka. So, thank you, G, Ate G. Next, pakibasa, Alexis, kan Isagani. Kuya Isagani Lapada. Baa, nakakahinumdom mait, Ma'am Ruth, iton nga iyo istorya hit mga maghapdos, maghapdos nga naglabay nga hipakdol. Hipakdol, pero waray gad hipakdol. Hipakulob. Nahipakdol la, waray hipakulob. Maupay nga kulop, Ma'am Ruth. Thank you, Kuya Isagani. Tama. Usahay, ano, ha aton journey in life, naks. Nahipapakdol kita, pero nabuhat la, nabuhat kita. Nahipapakdol, diri nahipapakulob. Maupay naman linya ni Kuya Isagani. Tama, hinumduman ko po, eh. Oh, sige, basa. Nahipakdol, pero diri hipapakulob. Ayun. Ayun. Ay, last na ngay-an, ano? Oh, thank you, Kuya Isagani. May-ada pa didi nasiring nga reaksyon, ano, reaksyon ngada hiton aton topic nga iton betrayal between friends. When you are betrayed by your close friend, diri la it relasyon it nawawara, sugad nahinabo kan Alexis, diri la an relationship an nawawara, kundi Pagtitiwala. Yes, trust. Trust. Nga hin, ano it na, palis it tiwala or respect? Tiwala. Nga Aw, trust. Asya na, respect. Naluwas ko na. Naluwas na ko. Respeto at tiwala. Oo, yan. Mag-partner talaga it dida. Opo. May-ada daw sinising particular shock ha aton system, ha aton kasingkasing, hunahuna. Ngin, ha pira ka years nga iyo pagkasangkay, pagkapalagayang loob, nakada na an trust, nakada an respect, tapos igsusugad ka la, ano? Tungod hin diri-dilain la nga rason. Ibi-betray ka. Talaga nga, it una nga, iton hurt, mamaurog pa hit romantic relationship. Mas masuol pa. Oo, mas masuol pa. Kay, yada ka na ngani kuno at your lowest, tapos ibi-betray ka pa. Aw. Oo. Yung problema po kasi with friends, danay yung especially childhood friend nim nga kilala nim tikang kabata. Para nang bugto. Oo, para nang bugto. Kasi sumiring kit iba it lovers, danay man la, sige ta, nga nag-iiha, then may time 1 year or 3 years, ganon. Kumpara naman ito niya, yung sangkay nga, kabata pa nim, kilala na nim. Oo. Kumbaga, aram na aram ka na. Tapos, kilalado ka na nim. Tapos, tratraydoron ka. Talagang masuol po talaga yung sugahin. Parang may hugot. No? Oo nga. Sakto lang. Ano, sige nga, Ivan? Ay, wala, ma'am, ninanabo pa kasi ako may backstabber. Aray ko. Yun. Aray mo. Aray mo. Pakak. Uy, adi, kuan, iyo Ate G nagbabalik. Ay, kanta, an kanta mo ini. Ang lihim na pag-ibig ay sadyang mahirap. Para siyang hangin na hindi mapigilan. Lalo na kung hindi mabulalas. Mabulalas o maipahayag. Agi daw. Nakakalunod. Nakakalunod, ika nga. Nakakalunod, ika nga. Iyo pa it iya tawa dida ni iyo Ate G. Kun sugad, maupay na it sound kay nag-ilob man kami nga yana. Ada lagi pira. Thank you, thank you, ha, guys. So, ano man it iyo mahihipaangbit nga solusyon, pananglitan an paghuwas na han suol? Nasiring hi Alexis kangina, nag-iba hiya hin lugar or hin boarding house. Para diri ko hiya makita. Para baga makuan ko, malikayan. Oo. Tas nag-travel ka, Tapos, mahilig man ak, ma'am, that time nga magkukuan ak makadto kay so ha ABS-CBN, bisan diin nga lugar nga. So, lalakat. Karuyag ko kadtuan talaga. Didto ko ginbubuhos it ak oras hadto nga time nga kuan ak. So, nagpapaiba-iba hin lugar. Yes, ma'am. Unlike Alessandra, Ivan, nag-pray hiya. Nag-pray. Nagsisimba. Nag-istorya it, nagpapahungaw kan Papa God. Pahungaw. Ngan kun an advice ni Kuya Alexis para ha binackstab, syempre, ta, kanya na mit backstabber. Oo. Hibaro kita nga di pa mit urhi, wara pa hit sinisiring nga, kumbaga late na nga pagpasaylo. Pagbag-o. Oh, pagbag-o. Bisan pa it gaano kakuan, basta magpasaylo la kita. Ano, kaistoryahan ta na it nasaktan nga sangkay. Kasi makuri po talaga niya. Damo na it iya pinagsamahan. Hi it mga ngaran pasaylo. Opo. Kay ikaw man nag-backstab. Nag-backstab. Para mga backstabber dida. Hoy. Di pa huli ang lahat. Aray mo. Oo. Mag-sorry po tayo. So, balikan ta ngadto ha Comsec, kay adi pa hin mga palanat. Hi May Avella. Uy, shout out from UAE. Hi, hello. May Avella. Bag-o ka ha break time. Welcome and hinanaram. Ay, ini it im bungto didi ha aton probinsya, May. Pero sugad nga duha first name, ano, May Avella, diri apelyido siya da nga Avella. Ada hi iyo Ate Mylene Librando. Wara na bag-o, ate, han sounds. Tiis lang kami. Udog. Nagtiis na la hira. Pasensya na po. Pasensya. Thank you, Ate Mylene. Pag-ilog. Pag-ilog, pati Ate G dida. Sige. Ngan dida hini, natiklop na kita, guys, han aton break time table. Ha ngaran nira Chief Tech Joey, ngan Coach Yufem. Kami ngan hira. Alexis Balatauto. And Ivan Lavado. Ate Ruth, nagpapasalamat kami han iyo pakihampang. Labi na ha aton mga viewers kay nag-ilog la hira. Hasta nga ha buwas. Oh, thank you, thank you. God bless. Bye, guys. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Insidente hin panikas ha Crispy King Oras Branch, fake news. Ginkumpirmar han Oras Municipal Police Station nga an nagsasarang nga impormasyon bahin hin gin-aalegar panhitabo hin panikas ha Crispy King Store ha Barangay Tawagan, Oras, han naglabay nga Pebrero 16 in waray kamatuoran. Subay han mahugot nga imbestigasyon ngan han mga rumesponde nga kapulisan, hinsabtan nga an nasabi nga insidente in usa la nga false report. Waray nahitabo nga panulis o pangawat ha mao nga establisimento dida ha nasabi nga adlaw ngan oras. Mahugot nga pinahinumdom han PNP an publiko nga magin responsable ngan magyakan la han kamatuoran ha pag-report hin bisan ano nga insidente. Ini agod malikyan an pagsarang hin sayop nga impormasyon ngan diri makarag an oras ngan resources han gobyerno nga angay unta igdumara ngadto ha mga tinuod ngan kritikal nga kinahanglan han komunidad. Siring kan Police Lieutenant Ryan Naro, OIC Chief of Police han Oras, nagpapadayon an ira commitment ha pagmantener han kamurayawan ngan seguridad. Sisiguraduhon nira nga an serbisyo han pulisya in nakatutok la ha mga tinuod nga nanginginahanglan hin bulig. Ginpapahinumdom an ngatanan nga an paghimo o pagpasarang hin buwa nga report in may kaangayan nga penalidad ha ilarom han balaod. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan nga balita, hi Pangulo Ferdinand Marcos Jr. in nagsaksi han mass oath-taking ceremony han mga bag-o nga promote nga mga teachers tikang ha Pampanga ngan Bulacan kangina han aga. Ha iba nga balita, aada hin sobra 750,000 ka sako hin bugas ha sobra tulo ka bulan na nga naka-stock ha bodega an nakatalaan nga isubasta ha National Food Authority hiton Biyernes. Tag 25 16 pesos kada kilo an minimum bid ha NFA rice nga aada ha tulo ngada hin unom ka bulan na an ka-stock, samtang 22.52 pesos kada kilo naman an minimum bid para han bugas nga 18 months old. Panuyo hini nga pitad nga ini in mapahawan an mga bodega han NFA. Ginpiho naman ni NFA Administrator Larry Lacson nga talwas kaonon an igsusubasta nga bugas. Pangulo Ferdinand Marcos Jr., pinangunahan an pagpapaubos han DepEd Yakap o pagpapatuman han Yakap ngan Kalinga ha San Jose del Monte, Bulacan, kangina gihap han aga. DOT-DA DTI naglansar hin National Roadmap para hin mas marig-on nga farm tourism. An Department of Tourism, Department of Agriculture, ngan Department of Trade and Industry in magkasurugbong lakip na adton pribado nga sektor nga miyembro han Farm Tourism Development Board, naglansar han Farm Tourism Strategic Action Plan 2026 to 2031 niyan han Lunes. Ini in agod ig-undong an sustainable nga turismo, ma-empower an mga parag-uma, ngan iposisyon an Pilipinas komo nangunguna nga destinasyon han farm ngan gastronomy tourism dinhi ha Asia. Hi Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ngan hi Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. amo nanguna han milestone launch han FTSAP, kon diin mag-o-operationalize ini nga han kanan nasod Farm Tourism Framework nga magin fully integrated national strategy nga nagsusumpay han turismo direkta ha agrikultural nga produksyon ngan negosyo ha mga rural nga mga lugar. Samtang House Appropriations Panel nag-aprobar han Presidential Merit Scholarship Program Act. Pwede na nga maisaka ha plenaryo in usa nga hadton mga Legislative Executive Development Advisory Council kon LEDAC priority bills, katapos aprubaran han House Committee on Appropriations an funding han Presidential Merit Scholarship Program Act. Pinangunahan ni Committee Chair Micah Suansing an pag-aprobar han substitute bill nga nanunuyo nga isabatas an Presidential Merit Scholarship Program. Silingon ta naman an mga panhitabo ha langyaw nga mga dapit. An Santo Papa in diri maapi han Board of Peace nga ginhuhurma ni US President Donald Trump. Karagsidngon, an Vatican amo in diri makikiusa o diri mapartisipar han kan US President Donald Trump Board of Peace. Samtang an iskandalo han Epstein Files in nagpapakita hin bag-o nga mga clues mahiunong han FBI interest ha billionaire benefactor ni Jeffrey Epstein. Adi masubo nga balita, por lo menos unom nga mga skiers in namatay, samtang napulo nga iba pa in missing. Anay, klarohon ta. An mga awtoridad amo in nag-report didto ha California, northern part ini han California, nga unom nga skiers amo in nahitad-an gihap nga buhi, pero napulo pa an nawawara han hitabo niyan han Martes in avalanche o dako nga pagtimpag han bukid hin yelo didto ha Northern California. Ug katapusan nga aton balita, didto ha Germany, kabarangay, in usa nga ospital amo in kinarawat hin diri ginlalauman nga bisita. Hin-o ini nga ira bisita? Didto ini hapon han ira emergency room. Kay ano nga didto hapon? Kay ano nga hapon? Kay tamsi hiya. Usa nga tamsi amo in linupad ngada han may purtahan han emergency room hin usa nga ospital didto ha Germany. Panginginanoon han mga taga-ospital, inabrihan nira an glass door, ada kay ira hin kit-an nga an tamsi in may-ada kahibangan, may-ada hiya samad. Maaram kamo kon kay ano nga sinabot an mga taga-ER or emergency room? Kay intawon an tamsi nga pareho hin uwak, itom hiya, darudako. In nagmiminaupay. Kon baga ha tawo, nagmiminaupay. Naano an iya pagmaupay? An iya tusak, iya igintutuktok dida han glass door han emergency room. So, ayun, natambal gihap hiya. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines.